Welcome to the Fresh Manna, measuring standard. 2 Corinthians 10:12. We no go compare ourselves with those wey dey think dey do like dem do good well well, or come put ourselves for the same group. But when dem dey measure and compare themselves with themselves, e dey show say dem no get sense. Measuring standard, comparison. To compare na when person take one thing or person, hold am another one and side by side, come talk say dem be like the same or dem look similar. Every day we dey compare for many areas of life, dey measure ourselves and match ourselves against others by our standard. But God no approve this kind comparison for life. Na him own standard be the final one, no be your own, our own, their own, or anybody own. Nobody fit stand side by side with the Lord, as Psalm 40 verse 5 show. No person or thing reach am. One of the biggest problem wey dey worry human beings today, even inside church, na this habit to say we dey compare ourselves with other people, our gift, talent, achievement, and everything. We dey even use ourselves take measure ourselves as if we be the norm. But God dey deal with me as me and you as you, not as copy of another person. God no call us make we turn to another person. He no go help us to become who he no want us to be, but he go help us to become wetin he want us to be, not wetin people want to make us to be or who they expect us to be, but who he create you and I to be. He no call us to compete. He call us to love and to help each other in unity as part of our Christian walk, according to 1 Corinthians 1:10 and John 17:23. How we go fit reach that kind of unity if everything wey we dey do na to go compare with other people wey be other people measuring standard? Comparison no dey come from Holy Spirit. E dey come from our pride and self-conceit, feeling say we better pass other people. The Lord no like pride and proud heart, as Matthew 23:12 show. God dey humble, and e dey humble those wey, e dey raise those wey dey humble. One man dem call Theodore Roosevelt talk say comparison na thief of joy, because when we dey compare, we no dey see God blessing and favour for our own life again. We just dey look who dey do, get, or talk better than we. We dey look inward for achievement and dey match ourselves with each other. Since we no be with perfect standard, we no fit produce true excellence by ourselves. Comparison na dangerous game wey most of us dey play every day, and many times, envy na be the result. Galatians 6:4 tell us say make each person prove or examine him own work. Make we check our own life and conduct by example of Jesus, not be by another person. And no, make we no take value from comparing with other people wey fit dey weaker than us or less instructed than we dey. The only correct rule for believer na the word of God. We must shape our life after Christ's example. Christ no measure himself with anybody, so we too no suppose to dey measure ourselves with people. Dem no be God standard. Measurement standard full everywhere. Parents dey compare their children with others, even dey push their own siblings against each other. You no dey see how your brother or your sister be? Why you no fit be like them? See how Mrs. So and so pikin dey do. Why you no fit be like that? That no be good thing. But Romans 12:6 show say God give everybody different gift, including our children. So make you no compare. Comparison no be fair thing and e no dey wise. We even dey compare pastors as if calling, grace, anointing na the same. Some calling dey more visible than others, but e no mean less or more, because God love everybody as equal, no be one pass another. 1 Corinthians 12 explain say make we understand where these gifts dem dey come from and why God give them. So each person go serve the church for the place and capacity wey God put them. Make we no come get confusion and division for the body of Christ. Every believer get at least one spiritual gift. So instead of comparison, make you ask Holy Spirit, make him show you your own gift wey you go use to take serve am. No compare your gift, measure your talent, grace or anointing with anybody own. You no go ever fit become another person. Follow God measuring standard. Na that one na go carry you reach where you need to go, because na only God know how he make you. Make you come think on this reflection question. How this scripture take challenge the way you dey see yourself and the way you dey see other people? For which area of your life na you fit compare yourself with other people pass? How comparison dey affect your joy and your gratitude to God? You dey really examine yourself according to Galatians 6:4 by Christ example? Abi you still dey use other people as your measurement? Whatever your decision, make your prayer come be, Lord, comot pride and self-conceit from my heart. Teach me to waka in humility and love. Help me build unity for body of Christ, not be competition. Make I no dey compare myself with others, but use Christ as my only standard and in word as my measure. In Jesus' name I pray. Amen. We invite you to prayerfully consider to partner with us to continue to share this gospel and to touch lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word. Or you fit sow a financial seed to help us continue with the work of the ministry and reach more people for Christ. You fit follow us on our Telegram channel for Fresh MD, on our WhatsApp channel on Fresh Manna channel. You fit email us for twowomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference, and together we fit impact life for God's kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.